tam tung i tang ah kai ka va leng i a rim ka van theih cu kai ka huam ti lo. Van i pe lengmang zong kha ka tha chia. Nain thlarau rawl tampi kan ei kan ei kan ei lai i thlarau rawl he taksa rawl he tuchun cu thangṭhatnak hla kan sami mah hi ka tuan bia le hla si chunni tlak in kham bawi thang dah di si ko lo maw nin chun ni tlak mah hi ka tuan bia le hla si Bawi Jesuh Khrih vawlei a chuahnak cu a tuanbia vialte lakah a ṭha bikmi tuanbia a si cu. Chun ni tlak te thangṭhat a ṭhu cu. Cucaah tuchun ah ka fale nan rawlṭam zongah thlarau rawl ka sahmi kha nan kaa nan ang lai i khim tein nan ei ve lai. Ha Cathiang ka van rel colh lai i kan hnu nan ka zul lai. Thawngṭha chung kan luh hlan te ah sawmnak kan tuah. Kei cu hi Khrihfabu ca i Pathian nih caan pek ning i kan nun ah bia a chim vemi a si ko caah ka fale lawng te nan si. I a ra lai dingmi cacawn ni thum ni nilini ni hnih te khi ningani kha program kan nei cang tiah ka fale nih an ka ti caah ni hnih te zong hi san a tlai. Cucaah Zungzal timi nga a um. Zahan kha tlawmpal te ka fale ka von chimh hna i vawlei ah hin zungzal hi na company zong zungzal a si lo, na tangka zong zungzal a si lo, na motor zong zungzal a si lo, hi Norway na umnak ram, ram zong zungzal a si lo. Zungzal panga a ummi in ka thawk lai i zungzal ti nan pemh bak ahcun Nan i nuam tuk lai. Vawlei ah nun man nei taktak na si lai. Na pemh lo ahcun zungzal pi he nai ṭhen lai i cu zungzal he ai ṭhenmi nun hi vawlei cungah ṭihnung bikmi le chuahchan nei lo ah an kan si lai caah nithum ni nilini ni te mah cucu cawnnak kan nei lai. Mino vialte nan caah Bawipa min thangṭha ko seh. Rianṭuanmi paohpaoh nan ṭul ko lai. Rian a ṭuan lomi paohpaoh kha nan ra lai i rawlente inn ah tel khawh, hrawm khawh dingah kan sawm hna. Mah khin a ra khomi paohpaoh kha can tampi si lo na te lawnglawng a si lai. Cucaah cun zungzal nunnak bia thlaici kha kan vorh lai i a keutertu Thiang Thlarau kan sawm lai i ningani khi cawnnak si ti loin rawl ulh thlacamnak in cawnnak ah a rami paohpaoh kha rawl kan ulhpi hna lai ee tiah ka ti hna. Nihnih lawng kan cawn lai. Ningani khi rawl ulh thlacamnak in kan caan kan hman lai tiah program ka nei. Mah te kha na fanu hi a thlarau kong na he ruah taktak le na dawt taktak ahcun thlah khawh rak i zuam ve. Na fapa zong rak thlah ve. Pathian bia nih a nunnak ah thlaici ṭha bantuk ah a tla i a ṭhanpi ahcun na caah hlawk, a caah hlawk, a caah hlawk timi te kha sawmnak aw ka van thanh ta. Ka lawm. Kha Isaiah tuchun relmi kha ka thawngṭha ka rel lai caah kan zate Cathiang kan rel lai kan hung hung zul ta hmanh u. Kan caah ngakchia pakhat a chuak. Fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, Daihnak bawi ti a si lai. A lianngannak cu a ṭhang chin lengmang lai. A ram cu a dai zungzal lai. A ralkapbu Bawipa nih hi vialte hi a tuah hrimhrim awk ah aa tim. Atu thawk in chan dongh tiang hmaan te le ding tein a uk lai. Hi bia hi Isaiah prophecy ah a ra lai dingmi Messiah khamtu chuahnak kong a van chim ciammam i BC 700 ah a chimmi a si. Isaiah nih a tuah. Micah prophet nih ai nolh rih. Jeremiah prophet nih aa nolh rih. Obadiah prophet nih aa nolh rih. Prophet panga nih an i nolh thluahmah i Messiah chuahnak kong hi an chim tikah asiahcun nan Khrihfabu ah a tling maw? Na pumpak ah teh a tling maw? Na chungkhar ah teh a tling maw? Kan ram ah teh a tling maw? Kawl a hau cang. Nangmah cungah a tling rih lo ahcun a ruah a phuh rih. Na hmanmi Christmas a ni le a caan kha Jesuh nih a ṭih a piahmi si loin Jesuh nih a ṭih a piahmi cu a nunnak kha a ṭih a piahmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Ha. Independent Day ah Lola Yi ne ah luatnak kan hmuh cang, luatnak kan hmuh cang tiin kan au i do a yi, do a yi tiah kan au i ram mipi an i lawm. Sanain ram chungah uktu cungah daihnak um maw? Do a yi a hmaan maw? Mu na chungkhar ah daihnak a um maw? Do a yi na timi a dik maw? Tuzan ah hin Christmas kong ka chim lai caah fakpi in ruah awk a phu ko tiah biatak ruah ruahṭi kan sawm hna. Cucaah cun kum thong nih le kum 23 December ni 25 Christmas ka hman ko caan kan kan chungkhar in kan hman hna ti nak in a herh deuhmi a chung a muru an nunnak kha tuzan ah kheh ka duh. Lailei kan pa le ha Lailei ah khan a hawt balmi zafa tein kut hlir tuah man u. Khan a hawt balmi meithal put in ah zoh man u. Khan hawt mi lawng te. Nanmah cu khan nan bal lo. A ruah nan thei lai lo. Ha lamfak ei a ka tin ṭawn tuk lai. Zaangfah tein ka fa. Hello. Ka aw hi ring ngai ko le. Hello. Hey. Khan kan hawtmi cu te tlawmpal te fianter ka duh caah kan chim ta ko ning law. Lopil pakhat a um i sa chungah sakhi zuneng ti bantuk phunphun a um. Meithal aa putmi kan pale nih a hmailei ah meithal in khan an bawh. A hnulei a kir sual lai tiah a hnulei ah khan an bawh. An bawh. Khan hawtu kha vei ah a ri bak ah aa tlak in an kan chiah. Si ko lo maw? Na hawt bal caah. Oh, sorry, sorry, sorry. Oh, sorry, sorry, sorry. Sakhia chue sakhia, sakhia phai ya che. Neng pia bo ko e. Kha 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 i ralring u law, i ralring u law. Oh, soi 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 soi. Phang an kah. Meithal thawng an Meithal thawng a rin bak ahcun khan hot tu nan po po kha kan i lawm tuk i oh kan ti kun kan beng kan au hling zong kan pah cang kha kan meithal thawng kan thei kha hling kan pah. Kan bik taling in kan zuang. Zeidah a si? Sa an kan kah bia ti kha kan thinlung a um cu. Si ko lo maw kan pale hna? Khan hot cu si ko lo maw? Amah belte a pawng kan van phan i na meithal puak cu zeitin ka nganh ne. Kan khua pakhat pa cu ka chim lai lo a min cu khan van hot bak ah tlol bak ah cun zam a hau. A chung ummi sa a rethei taktak in khan kan van hot i sakaptu pa nih phong ti na vun kah i a ngan a khen lo a thi lo timi cu khan hottu caah cun kan i nuam bak lo. Asinain nan pi ri le an van ti cu no kan i nuamh khawh ning kan i nuamh khawh. Nihin ah Christmas ka fale hna Christmas hla nan van sakmi ngaih a nuamh ning le a thawt ning le a thu ning ka tuah. Asinain nanmah nun ah Thiang Thlarau nun nih hram a dawmh lai maw timi Thiang Thlarau nih a vun ka hal ṭhan tikah cun nuam lo pah nuam pah in ko mi nengpi kah cang. Hallelujah. Meithal puak tiah an ne a khen lo ti cu ka duh lo. Ko mei? Cucaah nengpi a kaptu bantukin nan thangṭhatmi Bawi Jesuh Khrih nunnak kha nanmah nun ah um seh tiah cucu tawifian tein khanholhnak kong chim ka duh. Kha si ahcun Christmas timi hi cachi khat bantuk in pungsan hitin hitin a hioh le khana kan ti Paul nih cun mah khan Mass kan van ṭial i Christmas kan ti. A sullam cu kan nu le nih tampi an thei lo kho men, kan pa le tawng nih an thei lo kho men. Christmas timi cu aa fonhmi a si a ti. Christ timi cu a hniuh le khana timi a van ṭialmi kha Christ timi hmuhsaknak a si. Mass timi cu mipi hmuhsaknak a si ti. Jesuh Khrih le mipi a komhmi an si ti. Okay, kha siah cun zangfah tein mino hi ka duh tuk hna i hika ka fa bia ka van in hna ta lai. Number hihi pa zeizah pahnih pahnih le pathum fonh a phi a phi rak chim na kut hlir tuah. Okay. A pal lo hrimhrim. Pahnih le pathum na, na komh hna ahcun a phi cu panga cu a si hrimhrim. Asinain ka fa, kan bawi, pahnih le pathum fonh in a phi pariat ṭial u sih law a dik maw? Dik lo. Cucaah cun minung nih kan nunnak ah a phi a ditmi khi siangkaimi nih a phi a ditmi, rianṭuanmi nih a phi a ditmi lawngte kan duh caah a phi a dit a hau ti kha tu tuchun ah Christmas Khrih le Mass mipi ai fonhmi kan si. A phi a dikmi a chuak a hau tiin tuchun ah Pathian bia in Christmas kong he pehtlaih in van chim ka duh. Voikhat cu ka fapa Steven nih hin camipuai a phi i tangcheu eh tangkhat lio a hung tlung. tlung i ka fa zeitin caan kan pi kho maw ka ti. Ka pa ka thiam tuk, ka phi kho tuk, ka zah tuk a ti. Atu ka fapa a bia cu dah ngam cu ka ti. Ani a pawng ah a naunu Elizabeth a um i a ka a vun um lo ah khan ka pa ka ṭa cu a phi kho lo a van ka ti ṭhan. Okay, ka lunghring cang. Ka fapa Stephen nih ka phi kho a timi hi a naunu nih a phi kho lo timi bia a vun ka leh cang caah Koimet ka fadawt la tari e a ra ka pawng ah ṭhu. Atu kha caan mai pa ka phi kho na ta lo maw? Aw ka phi kho e ka pa. A si ahcun na meikhun ka zoh i van phi ṭhan ta tuah. Pakhat le pakhat fonh a tang ah a phi kha zeizat dah na chuah ka ti. Ngai u. Stephen nih a ka lehmi cu ka pa an ṭil ning te pek ṭial ko cu. Nai fiang maw? Camepui tuahnak ah cun pakhat le pakhat fonh timi a tanglei a phi cu pakhat le pakhat fonh cu a phi cu pahnih si cu aw. Mah pahnih kha anih cu a ṭial thiam ti lo. Zeiti anmah ṭial ning tein ka ṭial le ka chiah tak ko. A online nan zum maw? Nute nangmah teh ka ti. Ka pa a phi cu pahnih a si. Pakhat nu pakhat ka van hal duahmah cang hna. Koi pen nih Stephen nih cun a ka zoh i ka pa keimah cu zero ka si. Amah bak tein zero aa ti ṭhan. Voi voi ka pa hi kong hi phung na chimnak ah ka ka tenh ti hlah. Nihin ah zeicahdah cu bia cu thaw ngai in ka chim? Christmas kan tuah, kum thar kan tuah, thawhṭhannak kan tuah, kan can hmanmi kan tuahmi nih khin a phi a dikmi chuah lo in a phi a dik lomi pi a chuah lengmang caah tuchun ah a pakhatnak ah chim ka duh bikmi cu Christmas tiah kan hmanmi caan sunglawi cu a ni le a caan hlei ah si lo. Amah Bawi Jesuh Khrih nunnak chunglei nunnak taktak neih khi Christmas a phi a si ee ti kha a phi chuah ka van duh hmasa. Bawipa min thangṭha ko seh. Kulveng ta hna usih. Amen. Hallelujah. Sunglawi tuk. A phi na theih cang caah ngol hmanh ka duh le lam cang. A phi a phi theih lo nih Christmas a hmangmi hi Laimi ah kan tam tuk cang caah zeiti awk ṭha kha hika hin kan ca ngakchia pakhat a chuak fapa pakhat pek kan si. Amah cu ti panga in a van langhter. Stephen nih amah le amah tein zero aa pe mi bantukin ka chim thluahmah lai i okay right okay zero okay right nangmah tein van i pe ve cang. Keimah nih kan pe hna lai lo. Chairman po lana padan zong dam le zong piak kana ta chiam cang ni. Pathian bia tu kha ka pan chari lai ko ka zong ma. He tha tuk. Kha sia cun cu kan ca i a chuakmi nih hin kan lawmh lengmang mi kan Bawipa Jesuh Khrih cu ee ti a pakhatnak ah zei ti ti ahcun a kan uktu bawi a si lai. Pakhatnak pakhat. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ai na nunnak ah an uk maw? Zaran cu Christmas kum 50 na nan hman i Bawipa uk cu chim hlah. Satan nih ful tuk in an uk. Mah nih cun lawm tuah u, lawm tuah u kan ti. Kan lawm, kan lawm le kan ei, kan ei le a dih le kan a dih ṭhan ko Christmas kha. Au uktu um ti lo. Cucaah cun a pakhatnak ah uktu bawi a si lai a ti. Na nunnak ah Khrih nih an uk khawh lo ahcun Christmas na caah a chuak hlei lo. Cucaah cun nangmah tein check-in van i tuah law ka nun hi Khrih nih a uk ko tiah maw na ti a uk kho rih lo ti dah na ruah na hmuh nangmah hmuh ning te Hohmanh nih theihpiak khawh na si lo. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih na nun a uk lo ahcun Christmas na caah a chuak rih lo. San zong a tlai le a tlai lo. Bama ma thu bu kawl holh in cun Kawlram ral a ralkap uknak he aa lo ko. Kha pakhatnak a pahnihnak ah amah cu khuaruahhar fimchimtu mah ka zawn te fimchimtu timi hi a taktak. Fimchimtu Thiang Thlarau kan nun ah a um hnu ahcun aw chim lo ding chim ding ruah lo ding ruah ding Ah, Thiang Thlarau nih ṭuanvo a lak i a zei caan ah keimah in ka ka tahchunh lo. Fimchimtu Thiang Thlarau. Ka tlanval lio ah hin muichia an ka thim i leitak ah ka chuak cu. Kai chi nat ngaingai. Muichia pakhat Ka tlanval lio ah ka fate fawn, ka muichia fawn, chim awk hi ka um lo. Asinain kum 14 ka ti in ka hrin ṭhan i kum 17 bak ah cun pulpit tlang cungah ka kai i thawngṭha ka chim. Bawipa nih Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka fale hna, Zeitluk nan i lawh zongah ningcang loin Satan he hawikom i Satan duhnak in nan tlawng nan leng nan ṭhut nan dir ahcun muidawh papi khi a tlan lo i an in thi hna lai. Nan theithiam ko lo maw? Asinain zei san nan va kai lo zongah hoi tluk kan nan va si lo zongah hrin ṭhan u. Cathiang rel Baibal rel u. Thlacam lengmang law kum 19 hlei kua kum 20 hrawng in pulpit cung hung kai u law Pathian bia hna hi rak chim ve u law hi nan nu le nan pa vialte an hmai hngal lai ting khi amah tuk te lai. Cucaah fimchimtu timi a zawn te chim ka duh caah. Mah cucu na ko cu muichia pa cu vai ah TV ka zoh nak paoh ah hin lengkhawmnak hmun paoh ah a hmai ah ka dir. An thawngṭha chim kha ka ngai. Biahalnak kan tuah bia ka hal lengmang hna. Cun thangṭhatnak hla ka sa. Ka tlangval lio ahcun ka aw ṭha ngai cu. Atu tu hi ka aw chia. Ka kalnak paoh ah civui paoh ah vai ah hlasak an ka fial. I a khuami ka chim ahcun ṭha lai lo caah a khuami chim lo tein van chim ko ning fimchimtu timi ka tenh duh caah minu pakhat nih siapa eh sorry sa ka si lo hoi hei hoi tuzan na sin ah na lasakmi te kha thiam ka duh ve na ka chim kho hnga maw aw chim kho e Amah tu nih a ka i tlangval hna ihmu a bak u. Pathian theih cuang hi nan nungak pawl nih an thinlung re a thei lo. Sinain ningcang lo in khua sa u law biasi phainak ah an hman hna lai. I chingchiah ko u. Thiang Thlarau fimchimnak nan cungah tung ko seh. Cu Thiang Thlarau fimchimnak nih cun ka nun ah hmunhma a lak ve tikah hla cu ka ka chim ka chim ka chim ka chim i a thiam a za cang kha i cang hna si aw kai ka farnu he khin bi ko ka ti. Ah duh ti lo na pawng ah it ka duh ti ko. Okay si ahcun rak it law cawl lai ci ka ti. Kum 18 lawng ka si rih. Ka pawng ah it cawl lai ci aw ka ti. A zei cawl lai ci ka timi cu an chung an lut ti lo. A tho i a hnipuan vialte phoih dih. Adam sut Evi sut in hung it ṭhan. Fimchimtu Thiang Thlarau. Hallelujah! Mah nih cun a ka tuai tam cang. Tak lo si cang. Mah lio i fimchimtu Thiang Thlarau a aw ka theih cu ngun hei tong lai ci tong lai ci tong lai ci tong lai ci ti rumro kha au tu fimchimtu Thiang Thlarau ka kut chat le ka paih he a ka keu ka kut khan ka tong hna dai te nung kan ti lo maw? Kum 18 si i nungak pakhat nih tlaihhrem ve i hepchet in wrestling bantuk in kai reh ko mi cu. Ka fa nang ma te nungak nih cu cun in thu na se lo. Zei na lo ma? Fimchimtu Thiang Thlarau na neih ahcun tong lai ci, tong lai ci, ai, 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 a ti na thei zungzal lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Hrin ṭhan hi a fung tuk ee. Hrin ṭhan hi a ṭha tuk ee. Fimchimtu Thiang Thlarau na neih. Tukan pe rih lai. A ṭhawngmi Pathian zungzal hmunmi Pa kha ka kawh lai. Satan nih hin minung kan nunnak hi fir cang kaw, fir duh le thah duh le hrawh duh ah a ra tiah Bawi Jesuh nih Johan a ngan pahra ah a rak chim si kaw. Cucaah cun Satan ṭhawnnak hi minung ṭhawnnak nih cun zeiti hmanh ah a tei kho lo. Zal ngai. Ṭah lio caan te bak ah ka kawi ralkap hi lakphak ti kan ding ṭhan lai. A ṭah lio caan te bak ah inn ah ka va sawm i lakphak dawr ah ka kalpi. Fapa fangkhat na neihmi fanu pahnih lakah fapa fangkhat na neihmi zeitin he a hawile nih cun meithal in an kai i a thi cu Indiana zeitin he unau zeitin he kan tuarpi tuk a fapa le aa taktak a pumrua ṭha mi padok bak si mifim bak a si. Cucu zeitin he tiah ka ti lio ah a pa nih a ka lehmi ngai hmanh u, keimah santlai lo, keimah ruangah a ti. Tuzan ah hika ṭhumi patung hna, fanu na nei ko i fapa na nei ko ahcun zungzal a ṭhawngmi Pathian kha na kun awk peng ko ahcun na fapa le na fanu cungah hin dinnak thlaici a king hrimhrim. Hallelujah. Dinnak thlaici keu seh ti na duh ahcun nangmah bak nih khan Pathian ka thei hmasa. Nangmah tu nih na duh chung in na zum na ding. Nangmah tu nih na duh chung in na hrokhrawl. Nangmah tu nih na duh chung in thlacam lo in na um. Na fapa tu ning seh, na fanu tu fi fel seh ti na duh nga lo. Kan fale nih Pathian thei hna seh ti kan duh ahcun hringtu nu le pa a ṭhawngmi Pathian, a nun zungzalmi Pathian sin ah kanmah kha kan i ap hmasa lai i kan fale nih kan nun an cawn hna lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah cun sual ṭhawnnak pa a ṭhawnnak Satan rianṭuannak hi minung sinak nih a tei kho lo. Asinain aw Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau nih zung a ṭhawngmi Pathian kan sin ah a um tikah khan teitu ah kan cang lengmang. Voikhat cu Taici ka um lio ah mission ka rianṭuannak ah khuachia nih a hrang i khuachia a hrangmi inn kha ka cawk. Le a tawinak in van chim ko ahcun minung pali a thah cang hna ngai ngan mu le tuai ka si aw nan pa nih inn kan hlan tikah ka ngah ti lo. Zeicahtiah cun missionary thawngṭha chim in a lutmi ka si tikah Khrihfa kong a chim lai an ka ti i a in inn hlan an duh lo. Hngari an ti lo, Yangli an ti. Ka va kal i ni inn te cu ee umnak ka duh ko ee. Aw ka zuar ko kha na duh le cawk zeizah ting hei hi a ti. Mah kong ci di ska ka ram zu zau me kwa phu lo me shi da lo ing ti sa sa a bi lu sen te ni ya me zu zau pong tha da la yong pi da la ka van ti a ka leh mi cu e na tal cu ta na khai le khuachia hang minung pali a thah cang hna na duh le caw na duh lo le caw hlah a van ka ti cu mah ah khan a ṭhawngmi Pathian a neitu ka si ti kha ai lungpi tuk i zeitin dah ka ti tiah cun e ci cu ti lai na ma tong ci ma tong ci ka u kui ne u chin ka a piak mong thong ne hallelujah hallelujah cu nan pa hi aw a khua caan ah cun mihrut ko ko lo Khuachia nih minung pali a thah cang hna. Na duh le caw, na duh lo le caw lo um hlah, um ko a ka ti lio ah nangmah nih na biak cu ta. Keimah nih cun atu kan cawk lai i a khuachia kha ka va ṭhawl lai ye tiah ka ti. A lau taktak. A lannak in sachok kan van tuah. Inn siji ka van tuah. Ti ka van than. Ke inn cawkmi pawng ah ti tlungting kha ka van hei. Mah lio ah cun hei ti. U Chin, a nga ne ra la, ya a woi ra la timi bia a van ka hal. A nga ma pe woi ra ve, sen na te ne woi ra ve. He tu mya ku le ma mei he a van ka ti a lungtlin lo ning khi he ani i i a chu chong ni ga ro i be lu ri le ma mei mu he a ti ma kha kha khuachia nih a thahmi hna inn a si caah khan kha kha hal ta lo in zeicah hme na cawk ti kha a chim duhnak. Keimah nih cun ka caah chuakmi Jesuh Khrih cu a ṭhawngmi Pathian a si ti kha ka theih cang caah khan kai lunghmui. Mah lio ah cun aw inncung i tipil ka pekmi pa, miralṭha pa, Karen pa, Sawhla Ṭhu timi kha inncung kha ka tlaihter i mah ah cun dakaw a rak zuang ciammam i dawt ti si. Inn tual ah cun inn hmai ah cun phuk in ai teng. Take le tui. Ka va kal i he sola tu ba pi la lu ka van ti. A te sung cia le kana le a te sung cia le kana le. Mah ne ka kawl nu nih cun pio bi ta be he. Pio bi ta be he. Ka mithmuh bak ah khi ti khan a van um. Minu nih cun ka chim cu ta a van ka ti thluahmah. Mah lio ah cun a thaw a van i hrim i zeitin sola thu zeitin na cang ka van ti. A van ka leh ni cu sia Tatti a nei taktakmi ralkap ah thlan lu hmanh ah a itmi pa ka si nain ka celh lo ee. Hiti rian ka ṭuan ko ah khan dakaw ka hnu lei in voi voi khat ah pang he phung tin a ka nam i ka thi deng cu ee ka zoh le ka hmu fawn lo ee. Khuachi a si cu. Ah, sorry, keimah ka palh. Sorry, kan CC ka van tuah ta lai, ka ti. Inncung ka kai cu sobul ka lak in an phei ah sin cu ting thum in an tuahmi a ṭha tukmi kha si ko. Mah cucu khuachia tuzan in hi inn hi Pathian fapa ngun he ki na ka lal si cang. Cucaah cun nangmah nih umnak nawl na nei lo. Ka Bawipa Jesuh Khrih ṭhawnnak le thil ti khawhnak, a min ṭhawnnak thawngin hika hmun hi keimah ka inn a si cang. Kan ṭhuat cang lai, kan den cang lai ka ti. Ka lak i he khung, khe khung, paran tuahmi vialte cu ka thung ka thong a rin khawh ning. Mah cucu anih pawngkam inn vialte kha na tong cianpi na tong cianpi an ti an ra cio. Minung a za leng an ra. Chun a si cu. Minu nih cun nat a tong cian lo he uchin a tong cian he. Zei bia dah ka chim duh? Khrih thlarau na chung i a nun ahcun a ṭhawngmi Pathian na neih tinak kha langhter. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu a ṭhawngmi Pathian nih cun zeizong vialte kha a tuah khawh ee a ti. Cun a panganak ah daihnak bawi a ti. Kha Khrihfabu hna pumpak in chungkhar in daihnak hi nan chungkhar ah a um a um lo taktak ah daihnak hi minung nih neih khawh si lo. Khuachia nih fir ding le hrawh ding lawng i aa ruatmi aa tuaktanmi a si caah daihnak hi minung nih kan nei kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih Thlarau na nunnak i hmunhma a lak ko ahcun daihnak bawi kha nangmah a um caah na va cung i na daih khawh ning le na nupi cung i na daihnak le na fa na fale cung i na daihnak le cun na Khrihfa cung i na daihnak le na minung hawikom vialte hna sin i daihnak sertu cu Christmas nih a chuahpimi a si. Bawipa nih thangṭha ko seh. Cucaah daihnak timi hi tuchun i a thi ka target i ka duh ngaingaimi a si ve caah remnak daihnak bawi a chuak cang tiah hla kan sa i tuzaan caan ah zaan zong ka chim khika lei ah Christmas tuahnak kong khan van ceng an van chim ciammam i Christmas a tuahtu hna kha ani in ka sawm hna ani in ka sawm hna timi kha van chim le dong li nga khan i tel i Rolian nu la a fale zong kha an van i tel ve kha ka theih tikah a si ngai ka ti. Phungchim kha za i ka hung dir i ka lawm tuk Christmas neitu pa le chungkhar kha van dir ta u ka ti. Okay an ti an dir an nuva cun ka fale kan lawm tuk hna Christmas neitu nan si atu law law se cu nanmah nakin a sang deuhmi hong an an lo tikah ṭhumi nanmah tangah ummi lawng te an si Christmas a neimi nan si cu ta. Amah belte tu zan thawngṭha ka chim lai mi hi Christmas a tuah i mual a pho taktak mi pa kong ka chim lai. Phundang na lut lai lo mu ka nawl hmasa. Christmas tuah riangmang i mualpho cu fak tuk cu. Mah cu Bible a um cu e. Christmas tuah riangmang i thangṭhatnak hla sa riangmang i mualpho cu si kho lo te. Cucaah tuzaan ah remnak bawi timi, daihnak bawi timi Jesuh lawng nih a nei. Jesuh ta a si. Jesuh neih lo ahcun remnak a chuak kho lo. A khua caan ah na nupi hmanh na rem lai lo. A khua caan ah na va hmanh na rem lai lo. A khua caan ah na fale hmanh na rem lai lo. A khua caan ah na Khrihfabu zong na rem kho hna lai lo. Remnak bawi taktak Jesuh na neih lo ah na minung hoi he nai rem lai, na chungkhar he nai rem lai, na Khrihfabu he nai rem lai. Cucaah Jesuh nih Christmas i a ratpimi a chiat panga cu pakhat hnu pakhat ka van chim cang i ka donghnak ah remnak bawi a si timi thawngṭha in ka bia ka donghter i Cathiang van rel ṭha ka duhmi kha kan chairman atu lawlaw se chairman a kan ṭuan piakmi kan Bawipa zaangfah tein atu hi Christmas kan tuah si kaw atu caan thengte hi Bethlehem ah Jesuh a chuak lai na zum maw? Chuak ti lai lo. Christmas a dihnak a sau tuk cang kum thong nih leng kan kai cang. Amah belte Christmas tu si loin Christmas a hmangmi paohpaoh nih a rat ṭhannak a hngaktu kan si. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh Khrih rat ṭhannak a hngaktu kan si. Hla nan kan sak timi 85 cang linak ah khan zei zeidah um chikkhat te zeidah um chikkhat te ka fa van ka kau piak ta law ka van rel ta ko lai. Maka kha a phi kan tonnak a si lai. Kha hung ka zul ta hmun khat te ah kan rel lai. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah muko tum thong he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah ka pawngah um tuah a ti lai. Hallelujah! Atu i Christmas cu a dih cang, a um ti lo tak cu. A rat ṭhannak lawng kan hngah cang. Cu tik i a rat ṭhannak i Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah ngun hei ra cang law tiah a ka ti tikah Jesuh pawng ah ka um lo ahcun Christmas kum chiar te ka hmanmi cu pakpalawng santlai lo man ngei lo ah ka cang hnga. Tuzan kan dihlak caah hi a donghnak te hi Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah muko tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah keimah kha nangmah kha an auh tikah Jesuh pawngah um ding kha Bawipa nih a kan duhpiak. Cathiang kan relmi, thawngṭha kan chimmi, Cathiang kan sami a dihlak kan caah a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek te ko seh. Amen.